Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi nexdem le tiramisu. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet didi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d sin isaladiyen. Yiwen ad xedmeɣ ɣur-s imli-nni n tmellalt, wayeḍ nniḍen ad rreɣ afarz-nni n tmellalt. Akka i twalam. Dagi sɛiɣ tlata tmellalin, ad tferqemt, nniɣ-d, le blanc et les jaunes. Hata dagi nniɣ-d xedmeɣ tlata tmellalin. Ensuite, dagi ad s-rnuɣ 80 grammes n sskeṛ, 80 grammes de sucre cristallisé. Dagi ad ten-ternumt i uwraɣ-nni n tmellalin, afarz-nni n tmellalin. Ad s-ternumt sskeṛ-nni, dagi-nni nɛeddi qbel ad nezwir deg umli-nni n tmellalt. Xaṭer ad nessexdem abatteur, fiḥel ma nessared-d les fouets-nni au batteur. Ad nezwir deg umli-nni n tmellalt, ad s-nexdem ciṭiṭuḥ n mmelḥ, une pincée de sel. Dagi-nni ad ten-id-nessali akkenni am udfel. Voilà, akkenni waḥed 2 minutes, alamma twalamt ulin-d akkagini. Akken à peu près 1 à 2 minutes. Alamma twalam yeṭṭef iman-is. Hataki twalam dagini ga lɛumas. Hataki twalam. Ad nɛeddi ad nuɣal ar ifuṛaẓ-nni n tmellalin. Dagini ad nerwi mliḥ alamma twalam sskeṛ-nni yefsi. Hatay s le batteur. Alamma yefsi sskeṛ-nni, twalimt le mélange-nni yuɣal akkenni, yettuɣal akkenni d acebḥan. Dagini s-rnuɣ nekkini la vanille, akken ad tekkes rriḥa-nni n tmellalin, akka i twalam, rniɣ-as la vanille. Diɣ nniɣ ad nerwi. Nniɣ-d, c'est très important, ilaq sskeṛ-nni ad yefsi mliḥ. Dagini, ensuite, ad s-rnuɣ dagini tabwaṭ-nni n 250 grammes la mascarpone, akka i twalam, kkseɣ-tt-id au frigo. Voilà, 250 i tettawi tebwaṭ-agi la mascarpone. Ad s-tt-id-rnuɣ ar ifuṛaẓ-nni n tmellalin akked sskeṛ. Voilà, nniɣ-d la mascarpone ilaq ad tili d tasemmaḍt. Voilà, dqiqa ad teswejdemt le tiramisu-nkent. Dagi ad nɛeddi ad nerwi, semḥut-iyi, la mascarpone-nni akked ifuṛaẓ-nni n tmellalt. Hata dagi sekneɣ-awen-id tabwaṭ-agi tettawi 250 grammes. Hata dagi diɣ ad rwiɣ kullec, akka i twalam la mascarpone akked tmellalin. Ala, lamma yerwi kullec, twalam ixleḍ le mascarpone-nni akked tmellalin-nni yerwi mliḥ. Voilà. Dqiqa ad t-id-txedmemt, mačči d ayen yettaṭṭafen afus. Hata dagi d ayen ur ḥwaǧeɣ ara abatteur. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ deg ucebḥan-nni n tmellalin i d-nerwi, akka i twalam, dagi ad s-xedmeɣ akkenni en trois fois. Voilà, dagini ad s-teṭṭfemt la spatule neɣ une maryse, akka i twalam, d adwar ad tdewwirem, ad tewtem ar lqaɛ, ad tessalayem d asawen i wakken ur tesseɣlayemt ara icebḥanen-agi-nni n tmellalt. Voilà, wakken ad kent-id-iqqim akkenni am la mousse. Voilà, dagi ad tettruḥemt en deux neɣ en trois fois. Ara s-id-rnumt, voilà. Rnumt-as-id kan akken s leɛqel, s leɛqel, ad tdewwiremt akka i twalam di la vidéo. D adwar ad tdewwiremt la spatule-agi-nni. Ad tewtemt d akessar, ad tessalayem d asawen. I wakken nniɣ-d le mélange-agi-nni ad kent-iqqim akkenni am la mousse. Voilà. Hata dagi ad s-id-rnuɣ ayen i yeqqimen. Nniɣ-d nekki dagi xedmeɣ-t akkenni en trois fois. I wakken nniɣ-d la mousse-nkent ur tɣelli ara. Atan twalam teffeɣ-d d la mousse ay ack-itt. Ur kent-id-teffeɣ ara akkenni d liquide. Ad truḥem s leɛqel, s leɛqel. Surtout mačči s ubatteur ara terwimt, ad terwimt akkagini s la spatule. Akken teẓram, mi ara txedmemt le tiramisu, jamais ad teččem, ad t-id-txedmemt imiren, ad teččemt imiren. Ilaq au moins ad iqqim minimum 4 heures au frais. Minimum 4 swayeɛ ad iqqim deg ufrijidir. Jamais ad t-id-txedmemt imiren, ma teččemt imiren. Ilaq ad iqqim, nniɣ-d à peu près 4 swayeɛ au frigo. Dagini nekkini ad d-xedmeɣ, akka i twalam dagini, ṭṭfeɣ-d Les boudoirs-agi ki twalam. Dagi ad teṭṭfemt ayefki, ad s-txedmem ciṭuḥ la vanille. Nekkini ad tent-id-xedmeɣ dagi individuel. Akka i twalam daxel les verrines-agi-ni. Neɣ ad txedmemt un plateau, ad txedmemt akkenni ɣef yiwen ubrid. Voilà, dagi-ni xedmeɣ les boudoirs-nni d timezwura, xedmeɣ-tent daxel uyefki akked la vanille. Dagi rniɣ-as-id akka i twalam la mousse-agi. Voilà, ten-id npréparé tout à l'heure. Dagi ad s-rnuɣ lmurǧan, dagi s les noisettes. Neɣ Nutella, neɣ ma ulac, xedmet-tt kan akkenni normal, fiḥel ma ternamt-as le chocolat. Dagi nekkini rniɣ-as akkagi akka i twalam lmurǧan. Voilà, yettak-as le goût ayckit. Daymi i s-sneqseɣ i sskeṛ, ur s-xdimeɣ ara akkenni 100 grammes n sskeṛ, xedmeɣ-as ḥaca 80 grammes de sucre. Rniɣ-as akka i twalam le chocolat-agi. Ensuite, ad s-ternumt sufella les boudoirs, les gâteaux-agi-ni. Ad ten-tkecmemt vite fait daxel uyefki-nni akked d la vanille. Ad s-ternumt akkagi-ni une couche nniḍen la crème. Hatay. Neɣ nniɣ-d tzemremt ad s-teṭṭfemt un grand plateau, ad t-txedmemt kan akkenni d ameqqran. Nekk dagi bɣiɣ ad t-xedmeɣ akkagi-ni individuel. Hatay daɣen kif kif, dagi-ni xedmeɣ-t daɣen s lmurǧan. Tzemremt ad s-ternumt ar daxel la pistache, ayen i tḥemmlem. Voilà. Dagi-ni mi tent-xedmeɣ akkenni, rriɣ-tent ar ufrijidir. Mazal-iyi-d xedmeɣ-d encore un plateau amecṭuḥ. Mačči ḥaca rebɛa i d-xedmeɣ s la quantité-nni. Dagi rriɣ-tent au frigo, akkenni, nekkini xedmeɣ-tent, ǧǧiɣ-tent toute la nuit, ǧǧiɣ-tent s ṭul n yiḍ, almi d azekka-nni. Kkseɣ-tent-id d tisemmaḍin, rniɣ-as sufella le cacao, akken i twalam. Le cacao, xaṭer ma txemmemt s le jour même, le cacao ad t-teǧǧemt akkenni toute la nuit, ad yebzeg akk le cacao, le cacao-agi-ni ad yebzeg sufella, ur d-yettbin ara akkagi-ni d amelḥan. Le cacao xedmet-t à la dernière minute, mecka akken ad t-id-servimt. Ha-tent-id, yeffeɣ-d ayckit, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ffeɣ-d le tiramisu d aẓidan yernu dqiqa, akka i twalam. Nessewjed-it-id, ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.